بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь вай дара тахана дуьйцуш Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарх лаьцна. История пророка, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьйцуш дара-кх вай. Вай дийцира шуьга фикъху сират чуьра тӀаьххьара, «فاصدع بما تؤمر» бохуш долу аят тӀехь севцира вай. «فاصدع», дӀакхайкхаде хьайга Дала деш долу амар. «وأعرض عن المشركين», юхаверза, букъ тоха мушрик нахана. Керста нахана букъ тоха, мушрик нахана букъ тоха бохург ду иза Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаверза царах. Генавала царах. «فأعلن صلى الله عليه وسلم بالدعوة وجاهر قومه». Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхайкхадира кхунна даӀват. Шен къомига кхайкхадан волура иза боху. «بالعداوة», иштта мостагӀалла дӀаэлира кхунна цо, бусалба нах дуй хьуна, ай, бусалба динехь болуш, бусалба динегара шуьга мостагӀалла ду-кх, ай. Аша деш долчу Дела воцчу кхечун Ӏибадатан оцу хьокъехь лаьцна мостагӀалла ду-кх. ТӀом кхайкхабар дац иза, тӀом бар дац иза, амма даг чохь долуш долу мостагӀалла ду иза. Оцу керстанех шайх хилла и мостагӀалла, бусалба диниг, бусалба нахига мостагӀалла хилла Маккахь дуй хьуна. Ткъа бусалба нах хьийзош хилла цара. Бусалба нахана тӀекхийдаш хилла уьш. Цаьргахь шайгахь долуш долу мостагӀалла бусалба наха гучудаккха доладелча и мостагӀалла, цаьргахь долуш долу и мостагӀалла керстанахигахьа, тӀаккха бусалба нах бу бохуш болу нах, мунепкъ нах олу царах. Бусалба наха болуш болу нахаха, мунепкъ наха, цара олу-кх, тӀом кхайкхина аша царна олий. ТӀом ца кхайкхина, тӀом бац иза, иза цара хьакховдийна долу мостагӀалла ду. Амма цара тӀом кхайкхабой, царна дуьхьал тӀом кхайкхабан бакъо йолуш бу бусалба нах. «واشتد الأذى عليه وعلى المسلمين». Бусалба нахана дуьхьал зе дан буьйлабелира кхунна иштта боху. «واشتد الأذى عليه», Делан Элчанна, бусалба нахана. «نقف مع هذا الدرس», хӀокху метта совцур ду вай, элира вай, тӀаккха ойла еш, фикъхӀ бохург ду, кхетам хьаоьцуш Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарехь хилла долу хӀуманах. Ткъа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь волчу хенахь кхайкхам бан хӀунда волавелла? Макка хӀунда ю иза къаьсттина? Дера Макка дуй хьуна, нах дуьне ма-дду массанхьара хьаьжцӀа цӀа богӀуш хилла мушрик нах дуй. ХьаьжцӀа цӀа богӀуш мушрик нах хилла. Хьаьж деш хилла-кх цара, бан боху цо Ӏарбоша, кхечара а дуй. ТӀаккха лоруш хилла цара хьаьжцӀа. Адам-пайхамарс дина хьаьжцӀа дуй хууш хилла царна. ИбрахӀим-пайхамарс дина хьаьжцӀа дуй хууш хилла царна. ТӀаккха цундела цара и сийлахь деш хилла иза. ТӀаккха хьаьж деш хилла цара цига боьлхий, шен кепара дуй. Делахь а шарӀ доьссинчул тӀаьхьа пайхамарига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ислам дин доьссинчул тӀаьхьа пайхамарига шен низаме хӀоттийна иза, Дала ма-баххара. ХӀинца кхузахь вай элира: «نأخذ منه ما يلي», вай оьцур бу-кх хӀинца оцу сират чуьра пайдаш хьаоьцур бу вай. «إن الرسول صلى الله عليه وسلم قضى ثلاث سنوات يدعو إلى الله سبحانه وتعالى سرا». Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаа шарахь къайлаха даӀват дина, элира вай, тийна-таьӀна, гӀара а ца волуш, гуча а ца волуш. Амма кхин болу асхьабаш хӀета-вета къайлаха хилла. Делан Элча ша хилла къайлаха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ثم بعد ذلك أعلن الدعوة», цул тӀаьхьа цо кхайкхадира кхунна боху. «وجاهر بها للناس من عشيرته ومن غيرهم». Шен чуьрчаьрга, шен тайпана болчу нахига кхайкхадан волавелира-кх и боху. «وجاهر بها» аьлча, и даӀват кхайкхадан волавелира иза шен чуьрчаьрга, шен тайпана нахига. «وكانت الدعوة سرية وجهرية تركز على ربط الناس بالله جل شأنه». ТӀаккха иза دعوة سرية والجهرية, и къайлаха деш долу даӀват, кхайкхош долу даӀват а, иза дер ду тидам беш, тидаме лоцуш хӀун ду цигахь, адамах хоттадеш, АллахӀца, Ӏазза ва Джалла, волуш волчу. «فلا تتعلق القلوب بغيره», Дела воцчу кхечуьнца дегнаш хотталур доцуш нехан, АллахӀца бен цхьанница. «ولا ينفع الفرد قبيلته». ТӀаккха пайда бахьаш дац кхунна боху, саго дуй хьуна шен тайпана, «أو عشيرته», я шен тайпана, къабилат бохург ду, къабилат иза вай тайпа олу цуьнан, цӀийнан нах ала йиш ю кхин а. Ӏашират аьлча тайпа ду. «كل ذلك فيه توجيه للناس إلى توحيد الله». Дерриге и хӀун ду аьлча, нах Дела цхьаъ варан берзабар. ТӀаккха «وإفراده بالعبودية», адамига АллахӀ цхьаъ ве алар, АллахӀан лол дарца. АллахӀ цхьаъ ве, АллахӀан лол дарца. «وتلك القضية المهمة». И ду кхунна боху коьрта дерг. И ду кхунна боху коьрта дерг. «هي قضية العقيدة». дог тешар, Ӏакъидат болх бу кхунца боху. التي تعني تقرير العبودية لله سبحانه وتعالى، فلا تعبد إلا إياه، ولا تخضع إلا له سبحانه وتعالى وحده لا شريك له. نأخذ هذا من قوله تعالى: قم فأنذر، وقوله تعالى: وأنذر عشيرتك الأقربين، وقوله تعالى: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. فكلها آيات بيان، آيات الدعوة توضح أن أهمية القضية وأول قضية الدعاء دعا إليه الرسول صلى الله عليه وسلم هي قضية التوحيد وهي قضية الرسل قبله. ТӀаккха кхузахь бохург хӀун ду? Дера ду дуй хьуна, уггаре хьалха коьртаниг хӀун дара боху? إفراد بالعبودية. АллахӀ, إفراده, АллахӀ цхьаъ вара, АллахӀна лолдар царна. ХӀинца адамо боху, ша Делах тешаш ву боху цо. ТӀаккха и бусалба хуьлий? Бусалба ца хуьлу иза. Дела цхьаъ веш ца хуьлу и хӀинца. Цо боху, хӀара Ӏалам кхоьллинарг, хӀокху Ӏаламан дола деш верг, рицкъ луш верг Дела ву боху цо. Тешаш ву и Дела ву аьлла, хӀинца дола деш верг, кхуллуш верг АллахӀ цхьаъ ву боху цара шен Ӏамалшца. Господстве цхьаъ ву бохург ду иза, рубубиятехь цхьаъ ву бохург ду иза. Шеца декъашхо воцуш, бусалба хуьлий иза? Бусалба ца хуьлу и хӀинца. Мушрик болу нах а тешаш хилла иштта цхьана заман чохь дуй хьуна, пайхамарш заман чохь, пайхамарш болу заман чохь мушрик болу нах хилла иштта. Иштта кхетам болуш. Ахь цаьрга хаьттича боху Дала Къуръан чохь: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. Ахь цаьрга хаьттича, мила ву стигланаш, латта кхоьллинарг аьлча, цу мушрик наха олуш хилла: АллахӀ ву-кх стигланаш, латта кхоьллинарг. ТӀаккха шайн бала тӀебеачехь Деле цхьаьнниг доьхуш хилла цара, шайна маршо хилча, паргӀатонехь хилчехьа, АллахӀца накъост веш хилла цара, ширкаш деш хилла цара. ТӀаккха кхуза башхалла хӀун ю, хӀун кхета деза вай? ТӀаккха халонгахь, аттонгахь АллахӀе деза дезаш ду массо а. АллахӀ цхьаъ везаш ду вай кхерарехь, тӀетовжарехь, орца даккхарехь а, доӀа дарехь а, дехарехь а. ТӀаккха иштта дуй хьуна, сатесна хиларх къинхетамехь а, тӀаккха везарехь а, АллахӀ санна веза цхьа а бакъо ма яц вай. АллахӀ сов веза цхьа а бакъо ма яц вай. АллахӀан хьукмалла а, я АллахӀан хьукмах тардеш, я цул сов дезаш а бакъо ма яц вай. Делаца накъосталла ма хуьлу мушрикийн нехан дин ма хуьлу тӀаккха. Кху кхузахь боху إفراد بالعبودية, Ӏибадат царна АллахӀ цхьаъ вар. Хьан дагца деш долу Ӏибадат, Дела везар, Делах кхерар, Далла тӀе товжар. ТӀаккха дуй хьуна, АллахӀа бакъвар, пайхамар бакъвар дуй хьуна, дагца деш ду иза дуй. ТӀаккха дуй хьуна, тӀаккха вай ма-аллара, сатесна хилар къинхетамна. Кхидолу дагца деш долу Ӏибадатах сатесна хилар, ражаъ олу цунах ду. Хашя, кхерар дуй хьуна ду иза. ТӀаккха АллахӀ везар элира вай, дагца деш Ӏибадат ду иза. Дика ду, дегӀан межанца деш долу Ӏибадат, тӀаккха дуй хьуна, ламаз хуьлу, кхидерг хуьлу, уьш дерриге АллахӀана цхьаьний дӀадала дезаш ду, бес-бесара долуш долу Ӏибадаташ. Кху кхузахь боху: وتلك القضية المهمة, и ду кхунна боху коьрта дерг. Дела цхьаъ вар кхойкхуш бехкам бац, и пайхамарша АллахӀ ву аьлла бохуш бац уьш. АллахӀ ву аьлла-м дукха болу мушрик нах тешаш ма бу. АллахӀ ву аьлла кхуллуш верг, дола деш верг дукха болу мушрик нах иштта ма бу. ТӀаккха, ну, цара бохург ду цу пайхамарша цаьрга, АллахӀ цхьаъ ве шайн дахарехь, шу тешаш далахь и ву аьлла, шу тешаш далахь иза дола деш ву аьлла, шу тешаш далахь иза ша цхьаъ ву аьлла, рицкъ луш а, дола деш волу дерриге Ӏаламан. هي قضية العقيدة, дог тешаран вопрос ду иза боху. التي تعني, и бохург ду, ахь мукӀарло ду кхунна деш иза, лолла дар, Ӏибадат дар АллахӀан цхьанний бен дац аьлла, цӀена волуш, лекха волчу АллахӀан. Ахь Ӏибадат ма дойла АллахӀ воцчу кхечунна. Хьо муьтӀахь ма хуьлийла АллахӀ воцчу кхечунна, абсолютное подчинение олу цунах. Кхоччуш ду муьтӀахь хилар, полный муьтӀахь хилар АллахӀан бен хила дезаш дац. ТӀаккха цуьнан декъашхо ца вешна. ТӀаккха نأخذ هذا, вай оьцуш ду хьуна хӀара бахар даӀват дара, шен адам кхайкхар. ХӀинца Дела ву аьлча теш кхачам бац-кх, бусалба вац-кх хӀинца. ТӀаккха АллахӀ ву цхьаъ хӀара дерриге кхоьллина аьлча бусалба вац-кх хӀинца. И АллахӀан цхьанний дан деза дерриге Ӏибадат аьлла, тӀаккха цо тӀелоцу иза. ТӀаккха дуй хьуна бусалба хуьлуш ву-кх иза. ТӀаккха цо кхуза боху дуй хьуна: نأخذ هذا من قوله, иштта аьлла хьаоьцу вай Къуръан чуьра, قم فأنذر аьлла АллахӀа. ХьалагӀатта, кхайкха хьайн нах, стенна кхайкха? Ширках гена бохуш, Дела цхьаъ варе кхайкха уьш, жожагӀатах гена бохуш, ялсамане кхайкха уьш. ТӀаккха وقوله تعالى, иштта: وأنذر عشيرتك الأقربين, кхайкха, кхерам таса хьаьнга, хьайн герга болуш болчу нахе дуй хьуна. Хьайн гергарчу нахе, хьайн чуьра нахе дуй хьуна, хьайн гергара нахе. وقوله تعالى, иштта кхидош ду АллахӀа: فاصدع بما تؤمر. дӀакхайкхаде хьайга деш долу амар, وأعرض عن المشركين, мушрик наха гена волийла хьо. ХӀунда волу шу мушрик наха гена? Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккера гена ма ца ваьлла иза, 13 шарахь оцу Маккахь, оцу мушрик нахана юккъехь ма ву иза. ТӀаккха Делан Элчано лелийнарг а, Дала цуьнга бохург а дуьхьал-дуьхьал догӀуш ду иза? Дац. Дац. Иза даӀват деш ву, и нахе Дела цхьаъ варе кхойкхуш ву иза. ТӀаккха царна юккъехь ца хилча ца волу иза. Цара деш долу ширкаш деш вац иза, цара деш долу хьарам лелош вац иза. Амма мегаш долу хӀума дуй, мегаш долу хӀумангахь, царна дакъа лоцуш хуьлу-кх иза, мегаш долчу хӀумангахь а, баракаллаху фикум, мегаш долу хьанал долчуьнгахь. Амма важа долу хӀуманах Делан Элча царах гена волуш ву оцу мушрик нахах. فكلها آيات بيان, хӀара дерриге аяташ билгалдоккхуш долу аяташ ду-кх хьуна боху. آيات دعوة, даӀват деш долу аяташ ду билгалдоккхуш, أن أهمية قضية وأولى قضية, уггар коьрта дуй хьуна, коьрта агӀо хӀун ю Делан Элчан дахарехь, цуьнан кхайкхамехь хилла долу, قضية دعا إليه الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано кхайкхина хилла долу даӀват хӀун ду коьртаниг цигахь? قضية التوحيد, АллахӀ цхьаъ вар. АллахӀ цхьаъ вар тенца? Не рубубиятца, не АллахӀ цхьаъ ву аларца и кхолларехь. Иза-м иштта ша цхьаъ ву дуй хьуна кхолларехь. Амма вайна тӀехь дерг хӀун ду аьлла бехкам бу и пайхамарш. Вай АллахӀ цхьаъ ван веза вай дахарехь. Вай дахарехь АллахӀана дӀадала дезаш ду вай дахар. Ай, АллахӀ ма-баххара даха дезаш ду вай. ТӀаккха وهي قضية الرسل قبله. Хьалхалера пайхамаршна некъ ма бу иза берриге. برهان هذا قوله تعالى, АллахӀа бохуш болчу, АллахӀа бохучун дош ду хӀинца. ХӀинца бух хӀун бу АллахӀа бохуш долу дош ду шуна боху кхуза. وما أرسلنا من قبلك. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Сурат Анбия чохь ду иза, 25-гӀа аят. وما أرسلنا من قبلك, хьол хьалха Дала ша вахийтина вац боху цхьа а пайхамар, пайхамар вогӀучу хенахь. من رسول إلا نوحي إليه, цуьнга оха вахьйи диний бен. ХӀун вахьйи, хӀун откровение иза? أنه لا إله إلا أنا. Кхин Дела вац хьакъ долуш Ӏибадат дан, АллахӀ боху, ша воцург. فاعبدوني, шена дайша Ӏибадат боху АллахӀа цундела. وكذلك ينبغي أن تكون هي قضية كل داعية إلى الله سبحانه وتعالى. Цундела тавхьид дитина болу нах буй, АллахӀе ца кхойкхуш, шен тобане кхойкхуш болу нах, шайн группировке кхойкхуш болу нах, шайн паччахьна кӀелбуьйлур бохуш болу нах, цара тавхьид юьтуш хуьлу цара. Дела цхьаъ вар дуьтуш хуьлу цара, хӀунда дуьтуш ду? Цара шайн группировке, шайн секте адам кхойкху дела. АллахӀ даим вехаш ву, даим волуш ву АллахӀ субхьанаху ва таӀала, Ал-Хьай волуш ву, Ал-Къайюм волуш ву, хоьттина волуш ву АллахӀ субхьанаху ва таӀала, цуьнга кхайкха дезаш ду вай дерриге адама, дерриге халкъ дуьхьа. وكذلك ينبغي, тӀехь ду-кх баха, хӀора даӀват деш, кхайкхам беш болчу нахе бохуш ду-кх яра, Дала дуй хьуна, пайхамаре бохуш ду яра: وما أرسلنا من قبلك, хьол хьалха цхьа а пайхамар вахийтина ма вац, цаьрга вахьйи диний бен, ша цхьаъ ве аьлла, элира-кх вай. أنه لا إله إلا أنا, кхин Дела вац хьакъ долуш Ӏибадат дан, ша воцург шена де Ӏибадат, элира АллахӀа. ТӀаккха массо а пайхамарша цара беш бу кхайкхам хӀун хилла? Вахо кхайкхамаш бан буьйлу-кх нах ду обращенеш. И обращени чулацам хила безаш бу Дела цхьаъ вар. И Дела цхьаъ варе кхойкхуш хила безаш бу. Шега кхойкхуш товш дац адамо дуй хьуна. Адам дуй хьуна пана хила, хӀаллакьхила дӀадолуш ду. Адам леш ду, адам дӀадолуш ду. Ткъа адама дуй хьуна, оцу Дела цхьаъ вар тӀехь хила болу нах буй, цара иштта кхойкхуш хилчехьа, церан цӀе юьсур ю шуна тӀаккха. Дела цхьаъ варе кхойкхуш. Шайн тӀаккха хан ца кхоош, шайн са ца кхоош, шайн даьхни ца кхоош, Дела цхьаъ варе адам кхойкхуш хилча. ТӀаккха кхузахьа даӀват деш болчу нахана тӀехь дерг ду-кх иза баха. كل داعية إلى الله, АллахӀе кхойкхуш болчу нахана тӀехь дерг ду иза, цӀена волуш волчу АллахӀна, лекха волуш волчу АллахӀе кхойкхуш болчу нахана. فالتوحيد, Дела цхьаъ вар, إذا صلح, таг адамийн дуьйна таделла дуй иза Дела цхьаъ вар, صلح ما بعده من الأعمال. Цуьнан источник эр ду-кх вай, источник питания цуьнан ийман, возрождать деш долу ийман хӀун ду? لا إله إلا الله бохуш долу дош ду-кх, и нийса цуьнах кхеташ валахь, цо нийса дахар дӀагӀур ду хьуна шен. ТӀаккха хӀун хир ду боху? Нийса цуьнан нислой боху, тавхьид, Дела цхьаъ вар нислой цуьнан, тӀаккха цуьнан Ӏамалш нисло хьуна. Хи цӀена хилча, могушалла дика ма хуьлу адамийн. Хи цӀена хилча, источникера молуш хилча хи. Трубаш чу гӀулани молуш хилча дуй хьуна, трубаш цхьанна детталуш, кхечанна детталуш, мекха йолчухула чекхдолуш, и хи чекх ма дуьйла дуй хьуна. ЦӀена доцуш долу хино дуй хьуна, дегӀан могушаллан дуй хьуна, ницкъ ма бо цо дуй хьуна, могушалла охьа ма таӀайо цо цӀена ца хилча хи. Иштта дуй хьуна источник жизни олу цунах оцу хинах дуй хьуна. ТӀаккха адамийн дахар луш долу бахьана ду иза хи, могуш волуш, вехар волуш и стаг. Иштта адам дуй хьуна цуьнан Ӏамалш нийса хир йолуш, Ӏамалш нийса хир йолуш, Далла АллахӀ цхьаъ варш лолдарехь нийса хир долуш, цуьнан тавхьид, Дела цхьаъ вар, ийман цуьнан нийса дуй, тӀаккха дуй хьуна важа дерг дӀанислур ду хьуна цуьнан Дала мукъалахь Ӏамалш. ТӀаккха кхузахь боху: وإذا لم يتحقق التوحيد, АллахӀ цхьаъ вар, масалан, кхетийтархьама боху ас шуьга, لا إله إلا الله бохург хӀун ду? Инкарло дар Дела воцчу кхечун деш долчу Ӏибадатан. Амма хьо инкарло ца деш цуьнан, хӀаъ аьлла мукарло деш хьо валахь, хьо изза верг ца хуьлу тӀаккха. Хьо мукарло деш хилча, хьо подтверждать деш хилча церан Дела воцчу кхечун деш долчу Ӏибадатана, тӀаккха дуй хьуна, царах тар ца ло хьо тӀаккха оцу мушрик болу наха. لا إله إلا الله бохуш долу дош ма ду, لا إله бохург لا نافية للجنس ду, إله бохуш дерг накират деана ду кхузахь, إله, Дела аьлла. Дерриге делой, берриге делой хьо харц беш ца хилчахь дуй хьуна, хьо Дела цхьаъ веш ма ца хуьлу дуй хьуна. لا إله накират ду кхуза, отрицание ду кхузахь, харц деш ву хьо Дела воцчу кхечун деш долу Ӏибадат. إلا الله аьлча, бакъ деш ву хьо, саца деш ву хьо, исбат. Дела цхьаъ вар сацош ву хьо. ТӀаккха хьо кхеччахь цуьнах инкарло дар, Дела цхьаъ вар дӀахӀоттадар, тӀаккха и тавхьид хьуна чохь дуй хьуна, Дела цхьаъ вар дӀа ма хӀотту хьуна. Амма хьо мушрик мел волчун тӀаьрша тухуш хьо волавелчахь, цуьнца хьо реза хилчахь дуй хьуна, цо лелош долчу Ӏибадатан Дела воцчу кхечун, кхидолу хьанал долуш хӀуманна, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьанал дерг хьаоьцуш ца хила ма ца боху вай. Керстанахьигара хьаоьцуш ма хила хьанал дерг. Амма хьарам долчуьнгахьа дакъа ма лаца. Ай, керстанал долчуьнгахьа дакъа ма лаца. ТӀаккха тавхьид, тӀаккха цуьнан ницкъ, кхетам хуьлу, ши рукн хуьлу цигахь тӀаккха. ТӀаккха инкарло дар, сацадар а Дела цхьаъ вар дуй хьуна. ТӀаккха ши рукн, ши бохам хуьлу цигахь. Иштта шен бехкамаш бу цигахь, условиш ю Дела цхьаъ варна. فلا قيمة لأي عمل بدونه. ТӀаккха цхьа а мах болуш бац кхунна баха, Дела цхьаъ вар хьан нагахь санна дацахьа, кхин йолу ахь еш йолчу Ӏамал. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا, боху АллахӀа Къуръан чохь, Суратул Фуркъан чохь, 23-гӀа долчу аятехь. ТӀаккха оха АллахӀа баха, ша цуьнан дӀакховдийр долуш ду-кх баха АллахӀа. ХӀун кховдийр ду? Цо йина йолу Ӏамал. Цуьнан Ӏамал цӀена ца хилахь, тавхьид тӀехь ца хилахь, Дела цхьаъ вар тӀехь ца хилахь, нийса долу ийман тӀехь ца хилахь бохург ду-кх иза. ТӀаккха Ӏамал кховдийр юй цуьнан, хир юй цуьнан Ӏамал? Яц дера. И цундела боху АллахӀа: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل. Цо йина йолу Ӏамал дӀакховдийр ю-кх, цуьнан йолуш йолу Ӏамал. ТӀаккха тавхьид тӀехь ца хилча, ширк тӀехь хилча дуй Ӏамал хир ма яц цуьнан. فجعلناه هباء منثورا. ТӀаккха хир ю-кх хьуна цуьнан Ӏамал, пана хила ю-кх хьуна ша, боху Дала. ХӀунда хуьлуш ю иза? Дера хуьлуш ю, Дела цхьаъ вар цӀена ца хила дера. Бух цӀена ца хила дера цуьнан. Бух ца хилча, а цӀено доьттуш дӀахьур ма ду ахь могӀано цӀа. يقول Ибн Къаййимас боху: كلما كان توحيد العبد أعظم كانت مغفرة الله له أتم. ХӀоразза Делан лайн, Дела цхьаъ вар, тавхьид доккха хилча, чӀогӀа хилчахьа, гечдар кхоччуш хила кхунна боху АллахӀа шен лайна. فمن لقيه له لا يشرك به شيئا. Албатта, цкъаллиг цкъа Делаца накъост ца веш, Далла дуьхьал воьдуш волу стаг хуьлу боху, غفر الله له الذنوب كلها كائنة من كانت ولم يعذب بها. Кхузахь Ибн Къаййимас боху дальше. فمن لقيه, Далла дуьхьал а ваханехь боху, АллахӀца накъост ца веш цкъаллиг цкъа, АллахӀа гечдийр ду кхунна цуьнан боху цуьнан къинош, дерриге къинош. كائنا من كانت, муьлхха хилахь и къинош. 15-ра ваьлча дуьйна дахь, 15 шо кхаьчча дуьйна дахь, къинош дӀаяздеш ма ду вай Дала. Ахь деш долу дика далахь, гӀо далахь, ахь нийса ца дахь иза, ахь Дела цхьаъ варна тӀехь, ахь ийманан тӀехь, хьайн ийман нийса ду я дац хьо Ӏаш вацахь, тӀаккха ду ахь еш йолу Ӏамал къобал ма ца хуьлу, хьан ламаз, хьан марха, хьан закат, хьан хьаьж, хьан цхьа а хӀума къобал ма ца хуьлу, хьан бух цӀена ца хилча. ТӀаккха «ولم يعذب بها» боху, цундела Ӏазап дийр дац кхунна цо. ХӀунда? ХӀунда аьлча бух цӀена хилла, тӀаккха хьан болуш болу том кӀезиг балахь, тӀаккха къобал хилла цуьнан. ويقول أيضا, иштта боху цо Задул МаӀад бохуш долу жайнин чохь: ولما كان المشرك خبيث العنصر خبيث الذات لم تطهر النار خبثه، بل لو خرج منها لعاد خبيثا كما كان. Иштта мушрик саг боху. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и мушрик болу нах керстаналлах Дела цхьаъ варе кхойкхуш ма хилла. ДӀацӀанло ма бохуш хилла цаьрга, ширках, керстаналлах дӀацӀанло бохуш ма хилла. ХӀунда бохуш ду цаьрга дӀацӀанвалар? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат ца дина, ша Дела цхьаъ варе кхойкхуш волу дела. ХӀинца вай муха хир ду керстанахана юкъахь Ӏаш ву со а кхузахь? И Дела цхьаъ варе и нах кхойкхуш ву со. Со, сан доьзал а дуьйхьа, соьца берш дуьйхьа, Дела цхьаъ варе кхойкхуш бу. ТӀаккха къахьега деза, деза де. Гондахь болчеран къахьега деза. Асхьабаш ма хилла Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйхьа къахьоьгуш цунна уллехь. Ткъа Дела цхьаъ варе нах кхойкхуш. Вуьшта кхин Ӏан мегаш дуй? Просто охьа а хиъна Ӏаш хилча оцу керстанахана дӀатарвала волу и саг. Керстанах царний хьо дӀатарвала волавелчахьа, и ду оцу керстанахана дезаш дерг, шаьш лелийнарг бакъ ду эр ду цара тӀаккха. Шаьш нийса новкъа тӀехь бу. Хьо цара керстанахана дӀатарлуш хилча, уьш санна хьо спортзалехь хилча, уьш санна хьо пляжехь хилча, уьш санна хьо ресторанехь хилча, уьш санна дуьйхьа шадолу дуьйхьа хьарам долчуьнга хьо дакъа лоцуш хилча. Цара хьоьгара дин оьцур ма дац. Цара хьоьгара дин хьаоьцур ма дац, ладогӀур ма дац цара хьоьгара. ТӀаккха хьо тхо верг ву-кх ма эр ду цара. Цундела муха хила дезаш ду? ولما كان المشرك, мушрик саг ша боьха саг хилча иза. خبيث العنصر, ша изначально дуьйхьа боьха саг хилча иза. خبيث الذات, иза ша шен дегӀаца боьха лелаш хилча иза. لم تطهر النار, жоьжахатин цӀарца цӀанвеш вац-кх иза. Обычно бусалба саг Дела цхьаъ веш волу саг ву шуна вуьйцург. Иза основе шен Дела цхьаъ вар долуш, къиношца царний жоьжахати чу вахара иза. И жоьжахати чу вахча къинош бахьана долуш, цӀанвелла оцу къиношха тӀаккха ялсамани чу воьдуш ма ву иза. Амма мушрик саг, Делаца накъост веш волу саг, оцу жоьжахатин цӀарах цӀанвеш вац-кх иза. Оцу жоьжахатин цӀа юй, цо цӀан ца во-кх. Деши боьха хилча, и деши цӀан муха до, кислота чу а кхуссий, кхехка а дой, цӀандо-кх и деши, примесь дӀайоху-кх. Иштта кхидерг дуьйхьа, цӀандо-кх иза. Иштта, баракаллаху фикум, вай кхета дезарг хӀун ду, мушрик саг жоьжахатин цӀарах цӀанлуш вац-кх иза. ТӀаккха, بل لو خرج منها لعاد خبيثا, жоьжахатех ара волий и ба мушрик, всё равно дуьйхьа шен боьха волуш юхаверза ву-кх иза боху. Цхьанна а вала меттиг бац цуьнан. كالكلب إذا دخل البحر ثم خرج منه. Стенах тера ву иза? ЖӀаьлах тера ву-кх иза боху. И жӀаьла дуьйхьа хи чу дахчахь, масалан, хӀордан чу дахчахь, лийча-лийчина араделча, шен ма-хиллара жӀаьла хуьлу-кх цуьнах. فلذلك حرم الله على المشرك الجنة. Цундела Дала мушрик сагана ялсамани хьарам йина ю, луш яц цуьнан. Керста сагана АллахӀа луш яц ялсамани. Цхьаберш бу мурджииташ, иблис, фирӀаун, кхин верг дуьйхьа оцу ялсамани чу бохуш. Уьш муьлш бу? Сектанташ бу. Уьш дӀахо элла шуна, уьш сектанташ бу. ТӀаккха Ибн Къаййим Задул-МаӀад чохь далуш ду шуна иза. ولذلك نقول لكل داعية إلى الله تعالى. Цундела боху вай хӀора дуьйхьа АллахӀе кхойкхуш болу нахе: عليك بالتوحيد. Хьуна тӀехь дерг хӀун ду? АллахӀ цхьаъ вар довзар, АллахӀ ву аьлла вевзиний хьуна? Дика ду, алхьамдулиллахӀ. АллахӀ цхьаъ ву аьлла вевзина хьуна шен Ӏамалшкахь, кхолларехь, доладарехь, хьукам доссарехь, вайна Къуръан, суннат даийтарехь. Дика ду. Вевзина хьуна АллахӀ, рицкъ луш ву, цхьаъ ву аьлла. ХӀинца иштта цхьаъ ву иза. ХӀинца хьуна тӀехь дерг хӀун ду? И цхьаъ вар ду хьуна, АллахӀ ма-баххара, пайхамар ма-баххара, Ӏибадаташ кхулларна ду, АллахӀ цхьаъ вар хьуна тӀехь ду, хьо лай валахь. Амма хьо лай вацахь, тӀаккха хьо шайтӀа хуьлуш ду. Адам шайтӀа хуьлуш ду тӀаккха, Дала бохучун тӀера ваьлча ду. ولذلك نقول لكل داعية, цундела бохуш ду хӀора даӀват деш болчу нахе, АллахӀе кхойкхуш болчу нахе: тавхьид хьалха яккхийлахь. Кхетабойла аша, тавхьид бохург хӀун ду? И АллахӀан хаза цӀераш ма ю, хаза сифаташ ма ду. ابدأ بي, вийцахьа АллахӀ хаза цӀерашца, хаза сифаташца. Иштта кхета там бу хьуна адам. وأصلح عقائد الناس, нехан кхетам нисбе боху. Цкъа хьо нисло, тӀаккха нехан кхетам нисбе. Нахана тӀе хьукмаш ма де цкъа хьалха. فهي القضية الأساسية لكل مهتد بهدي الرسول صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха яра дера ю коьрта агӀо, хӀора дуьйхьа коьрта агӀора, основа, бух а, хӀора нийса новкъа кхойкхуш болчу нехан дуьйхьа. Делан Элчан некъ бу-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха шолгӀа дерг боху хӀинца. Кхузахь цхьа иттех сафхьа ю шуна, со уже ах сахьт дӀаделла, со уже ах сахьт дӀаделла, кхуьуш вац со, тӀедогӀуш долу дарсанга дуьйцур ду вай. في البدء بالأقربين, Делан Элчанга аьлла-кх шолгӀа болу пайда кху чохь. Уггаре хьалха гергара нахана тӀе дӀавуллу аьлла. مع أن الرسول صلى الله عليه وسلم للأمة بكاملها توضيح لدرجات المسؤوليات الشخصية. Кхузахь хӀун ду гойтуш боху? Дера ду, Делан Элчанна тӀаьхьа дерг хӀун ду? Кхайкхам беш вуй хьо? Хьо дин Ӏамийна, хьо бусалба саг вуй хьо? Хьуна уггаре хьалха хьайна тӀера хьайн чуьра дуьйна дӀаволла везаш ву хьо. ТӀаккха чохь болчара, масалан, цаьрца болх бина ахь, жоп луш бац уьш. Хьайн чохь Ӏе ца боху хьоьга. Кхин дальше кхайкхам бе боху. ТӀаккха, أن الرسول صلى الله عليه وسلم للأمة, хьажал, Делан Элчанга боху Дала даӀват дӀадоладе чуьра дуьйна дӀа. Амма цул тӀаьхьа хӀун боху? И вахийтина воллушехь, массо а нахе вахийта ма ву, адамиг, жинниг. Ну, волучу хенахь хьайн чуьра дуьйна дӀа дӀаволало боху. Хьан чохь болчара жоп ца лой, Ӏад бита-бити, и чохь болуш жоп луш бацахь. Ӏад бита-битира, хӀижрат ма дина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен гергара нах Ӏад битина цо. ХӀунда аьлча цхьаболу гергара нах тӀегӀуьттуш хилла, амма бусалба дин тӀе оьцуш ца хилла. Цхьаболу гергара нах мостагӀалла лелош хилла. ХӀокху динан суннат ду иза. ХӀокху динан пайхамаршин суннат ду иза. Гергарчу наха мостагӀалла леладо пайхамаршин некъан, кхин хӀума дац-кх. Пайхамаршин некъанна мостагӀалла лелош бу гергара нах. ТӀаккха уьш хаа декхар ду шуна, хьан валахь, и сан валахь, милла валахь иза, тӀаккха жоьжахатин охӀланах буй уьш, Дела цхьаъ варе адам кхойкхуш болу нах, царна дуьхьало еш болу нах. Дела цхьаъ варе, маьждиг деш бу-кх, хӀокху махкахь, масалан, маьждиг оьшу, хӀокху гӀалахь бусалба нахана маьждиг оьшу, вайн нахана маьждиг оьшу, мостагӀалла лелош нах бу-кх, тӀаккха и жаьхӀил нах балахь уьш. Ца хууш балахь бохург ду сан иза. Я дуй хьуна, и шайтӀа санна дуьхьал бевлла нах балахь уьш. ТӀаккха хаийла царна, уьш шайтӀан некъа тӀехь буй, Делан дин, Делан маьждиган дуьхьал бевлла балахь. ТӀаккха التي تبدو, я жаьхӀил хила там бу ца хууш, я дуй хьуна шайтӀан некъа тӀехь хила там бу. التي تبدو من الأهل والأقارب, дӀадолочу хенахь Делан Элчано хьаьнгара долийна, чуьра дуьйна дӀа, гергара нахана тӀера дуьйна дӀа. فالشخص مسؤول عن أهله وزوجته. ТӀаккха саг жоп луш ву хьуна боху шен чохь болчарах а, шен зудчух а, шен доьзалх а, шен берашах а, والديه, шен дех-ненах а, гергарчу наха жоп луш ву хьуна боху. كل من يتذكر قوله تعالى, тӀаккха хӀоразза дош дага мел доху, АллахӀан дош, وأنذر عشيرتك الأقربين, кхайкхам бе, кхайкхам бечу хенахь, ай кхерам таса цӀен боху, кхайкхам беш, гергарчу нахана тӀе дӀаволуш. يعلم أن مطالب, кхайкхам беш, хьаьнгара беш бу, мичара дӀаволало боху. بدعوة عشيرته, шен гергара нахана тӀера и дукха дерг хила дезаш дара хьуна боху. ومع ذلك تجد بعض الأفراد, вайн го боху, цхьаберш оцу гергарчу нахана чуьра дуьйна дӀа дӀадоладе бохуш дерг, и Ӏад дуьтуш. يقصر في حق أهله, шен чохь болу доьзал Ӏад буьтуш царна урокаш ца ло, وينشط مع غيرهم, амма доьзал букъ тоьхна балахь, Делан динан, Къуръанан букъ тоьхна балахь доьзал. ТӀаккха Ӏад битахь иштта, жоьжахати чу баха гӀерташ бу-кх уьш. И доьзал хьан доьзал балахь уьш, хьенан балахь. ТӀаккха Ӏад бита бохург ду, юха-юха кхайкхам бийр бу ахь цаьрга, юха-юха дуьйцур ду ахь цаьрга, амма полный дӀатаса ца боху. وهذا قفز وتجاوز لدرجات المسؤولية التي هي آكد مع الأقارب منها مع سائر الناس. Цхьаволчо хӀун до, шен чохь берш Ӏад а буьтий, дӀо дехьа кхиссало. Иза дехьа кхиссавала мегар дац. Уггаре хьалха долуш долу фарз мичахь ду? Хьайн чуьра дуьйна дӀа, хьайн чуьра хьайна тӀера, хьайн доьзал тӀера дӀаволало, хьайн зудчунна тӀера дӀаволало хьо, хьайн гергарчу нахана тӀера дӀаволало, амма цара жоп ца делча, дальше дӀа дехьа волу хьо, даӀват деш. Хьайн АллахӀа тӀедиллина долу фарз кхочушдеш. Пайхамаран некъ дӀагӀуш, пайхамаршин некъ атта некъ бац. ТӀаккха пайхамаршин некъанна накъостий оьшу просто. وليسأل كل فرد منا, хӀораммо хоттийла тӀаккха, дехьа ца кхиссалуш, шен чуьра дуьйна дӀа тӀаккха дехьа а уьйш. ТӀаккха чохь болуш цаьрца само а еш, цаьрца само еш, арахь болчаьрца само еш. Чохь болх беш, арахь болх беш, болх бан безаш бу-кх Делан дине кхойкхуш. ТӀаккха хоттийла боху хӀора саго: ماذا قدم لأولادي وزوجتي الذين هم تحت يدي؟ ХӀун дина цо шен зудчунна, доьзална, шен куьйга кӀелахь болу? يأمرهم فيطيعون وينهاهم فينتهون. ТӀаккха цо цаьрга омар до, дика дерг де олий, цара цуьнга ладугӀий? فيطيعون, уьш цунна муьтӀахь буй цо цуьнга омар дечу хенахь? ТӀаккха дика дерг де олучу хенахь, вониг ма де олучу хенахь, цхьаболу зударша олу: суна Ӏиттарш еш ву цӀийнан да олу. Хьуна Ӏиттарш еш вац и. Шен АллахӀа тӀедиллина долу фарз кхочушдеш ву иза, и фарз кхочуш ца дичахь, цӀийнан да, и зуда, и доьзал декъаза болу, фарз кхочуш ца дар бахьана долуш, أمر بالمعروف ونهي عن المنكر ца дар бахьана долуш. Дика дерг де, вониг ма де ца алар бахьана долуш. وينهاهم فينتهون, ахь цаьрга вониг ма де аьлчахь, совций хьан доьзал? هل أمرهم بالطاعات, цо цаьрга омра деш дуй дика дерг де аьлла? ونهاهم عن المعاصي, гӀо ма де аьлла, ма нахьи деш вуй иза бах? أم هو غافل عنهم, я шен доьзал дӀа а тесна гӀопал ву иза? АллахӀа Къуръан чохь боху кхинца оцу хьокъехь лаьцна. Сурат Тахьрим ду иза, 6-гӀа аят. Ойла елаш: يا أيها الذين آمنوا. ХӀай иман диллина болу нах, боху АллахӀа, иман диллинчаьрга кхайкхам беш бу. Ӏамалш шайн дуьйлало боху. Мичара дуьйна дахь? قوا أنفسكم, шайн догӀмаш кӀелхьардохийла аша. Хьанах? Жоьжахатин цӀарах. وأهليكم, шайн доьзалш кӀелхьарбохийла аша. Хьанах? Жоьжахатин цӀарах. وأهليكم نارا боху, жоьжахатин цӀарах кӀелхьардохийла аша. وقودها الناس والحجارة. ХӀун жоьжахати ю иза? Дера ю, лоллар болуш цу чу, жоьжахати чу, оковаш а тоьхна, буржалш а тоьхна, иштта дуьйна. Цхьа хуьлу хьалха цхьа старый дуьйна. Иштта описывать йо-кх дуьйна Къуръан чохь, суннат чохь и оковаш. Чулоллар болуш бу-кх уьш, цу чохь куьйгаш хир ду церан, гӀорта хир ю церан, дакъа-са а хьовза йиш йолуш. وقودها الناس, нах буьгур бу цу чу, والحجارة, тӀулгаш кхуьссур ду цу чу. عليها ملائكة غلاظ شداد, шога долуш, чӀогӀа долуш маликаш ду-кх и жоьжахати цӀе ларъеш. И цу чу буьгуш болу нах а цхьа а вадар волуш вац, цхьа а кӀелхьарволуш вац. لا يعصون الله ما أمرهم. АллахӀа бохуш долчу омарна Ӏеса дац шуна и маликаш. ويفعلون ما يؤمرون, боху АллахӀа. Цара деш ма ду оцу маликаш, АллахӀа бохуш долу омар кхочушдеш бу-кх уьш. Шайна тӀедиллинарг вай ца дина оха дуьнен чохь вайна тӀедиллинарг, амма маликаша шайна тӀедиллинарг кхочушдеш ду шуна. والرسول صلى الله عليه وسلم قد قرر هذا المنهج وهو بدء بالأقرب فالأقرب في دعوة إلى الله سبحانه وتعالى. Делан элчано хӀара программа ю, манхӀаж дӀахӀоттийна хилла-кх. Уггаре хьалха дӀаволучу хенахь даӀват хьайна тӀера, хьайн чуьра дуьйна дахь. Ца хуьлий хьо, дакъазавер ву хьо боху. Дакъазавер ву хьо. Адам дендеш дерг, тайпа дендеш дерг, къам дендеш дерг, уммат дендеш дерг хӀун ду? Тавхьид, ийман ду-кх. ТӀаккха боху: ثم ختمت هذه الآيات بقول الله تعالى, цул тӀаьхьа АллахӀа чекхдаьккхина хӀара аяташ: وتوكل على العزيز الرحيم. Цундела хӀинца ахь кхайкхам бечу хенахь нахе кӀелхьардовла жоьжахатин цӀарах, хьо, хьайн доьзал а гондахь беш, وتوكل, Далла тӀе болх била, على العزيز, тӀех сов ницкъ болуш волчунна, الرحيم, тӀаккха къаьсттина къинхетам бийр болуш волчу АллахӀана тӀебилла болх, болх тӀебилла боху. لا يهمك عداوة أقاربك. Хьан гергара наха хьуна дуьхьал мостагӀалла леладарх, хьан къомо хьуна дуьхьал мостагӀалла леладарх, لك بسبب دعوتك بل اتكل على الله، بل توكل على الله ма аллара санна. ТӀаккха хӀума дац боху. Хьан мостагӀа, то есть хьуна мостагӀалла цара леладарх, гергара наха лелош хуьлу хьуна иза. Пайхамаршин суннатах ду иза. بسبب دعوتك, хӀунда ахь цаьрга Дела цхьаъ ве боху, ахь цаьрга ширк ма де боху, ахь керста нахана лай ма хила боху, ахь бохург харц ма дац хьуна. ТӀаккха بل, цул тӀаьхьа боху, бакъ ду-кх, Далла тӀе болх биллира-кх цара боху. بل бакъдерг хӀун ду? АллахӀана тӀе болх биллира. واعتمد عليه, АллахӀана тӀе товжа. ولا تجامل أقاربك رجاء نصرة أو عونا. Хьайн гергарчу нахана я кхечарна подхалимствовать ма дойла боху. Муджамала олу цунах дуьйна, подхалимствовать. Хаза къамелаш деш, доцурш дуьйцуш даима. Хьайн гергарчу нах хуьлийла иза, толам безаш цаьргара а цаьргара. Хьайна тӀехӀоттар дезаш. КхозлагӀа дерг, иншааллахӀ, иза тӀедогӀуш долу дарсангахь дуьйцур ду вай. ТӀаккха كلمة مهمة تكررت في الأمر بالدعوة وهي قوله تعالى: قم فأنذر аьлла, дальше дуьйцур ду вай, иншааллахӀ, тахана тоуьйтур ду вай.